Gedung tua ini masih bernyawa. Di kota ini ada gedung tua yang sudah lama ditutup, tapi warga sekitar masih sering mendengar suara langkah kaki dan suara aneh pada malam hari. Semua pintu sudah dipaku secara permanen, tapi tim investigasi paranormal pernah mencoba untuk membukanya dan masuk ke dalam rumah itu. Rekaman mereka secara tiba-tiba berhenti, dan suara terakhir yang terekam hanyalah teriakan samar. Setelah kejadian itu, gedung ini tetap kosong dan ditinggalkan. Tapi banyak orang yang mempercayai ada sesuatu yang masih hidup di dalam bangunan itu.